got a situation. Please. Goed, dat was niet hoe ik de video wou starten. Welkom bij aflevering 3. Ik hoop dat het microfoon een beetje beter doet, maar ja, dat weet ik pas als ik eigenlijk mijn video upload. Vorige aflevering hadden wij naar dat land, waren we bij die lamp geweest. Moesten wij wat pakken. En hebben wij een tower cache gedaan. Hebben we een paar bommetjes uitgekregen. Hey, en you een there? boek die we... Hello? It's Casey. Okay, If you're there, please answer. I've got a situation. Please. Hou even via mond, ik ben aan het praten. Ons objective was om te wachten tot die lamp aanstaat. Nu staat hij aan. Maar zoals we net te horen kregen is de persoon op de radio Casey. En ik denk maar dat we even met hem moeten gaan praten. I can hear you. What is it? Yeah, I got spooked the other day. The crash rattled me. I'm sorry, it's just... I don't know who to trust. There's not many decent options out there, but I'm getting desperate, so I need to take a chance on you. What do you think? Can you help me out? Please? You've got my attention. I've been hearing things from the tower radio chatter. They found something, and I need it. Bad. Problem is, I have no way to get my hands on it without help, without you. Now, I'm willing to give up what I know about the reserve in exchange. Does that sound fair? Yeah, sure. What do you need? A pump flow regulator. A tower patrol founded by Memorial Lane in the Garden District. It's just another useless piece of junk to them. The problem is there's a potential showdown brewing over there between the patrol and a reclaimed camp. It could get bloody. Quickly. Goed, dat is niet goed. What else? I like to be fully informed before putting my ass on the line. Fair enough. What do you want to know? Memorial What's the Lane. area like? The Garden District was one of the wealthiest areas of the city, so, no surprise, it avoided most of the flood damage. The folks hit hardest by the flood picked it as a spot for a memorial to victims. And 2 weeks later, when the dead started walking, the whole city was a damn memorial. Our Memorial Lane. Why are they fighting? Resources, territory, two opposed ways of thinking, butting heads. I mean, from everything I've been hearing on the radio the last couple of months, bad blood just keeps getting worse. Look, I'm staying out of it, but I can feed you more details if you want. Who's running the show for each faction? Mama leads the tower. She founded the community. I don't know much else about her. She stays out of sight. Her right hand, her enforcer, is Georgia. She's out there on the front lines daily. And from what I hear, she's a hard ass. Not afraid to mix it up. Get her hands dirty, The reclaimed rally around this guy named JB. And no clue what it stands for. He's always proselytizing over the airwaves. Frequency 54. Denouncing the tower. Saying they're already dead. He freaks me out a bit, but there's no denying he has charisma. Okay. How do they operate? What do they believe in? The tower is disciplined and committed to community. Everyone has to contribute to the cause. They must be doing something right. I've heard they have close to 1,000 people inside their walls. Tower folks are fiercely loyal to their way of life. Maybe even to a fault. A bunch of loose cannons in the reclaimed. It's hard to know what they're up to most of the time. The tactics are all about surprise and intimidation. Guerrilla warfare mentality. And they love creeping the tower people out. Weird rituals and stuff. They seem less interested in control and more into sending a message. Okay. What's your take on all this? If the fighting keeps up, this city's gonna explode into an all-out war. The tower maintains some sort of order, right? I mean, they offer some sort of semblance of safety, sure, but they don't hesitate to toss people out if they question authority. Once the tower kicks your ass out, there's no return. It seems cruel, but I don't know. Maybe that's the way it has to be. The reclaimed are eccentric. Let's put it that way. But JB really knows how to motivate, get people to buy into his vision. Maybe they're crazy, maybe they're onto something, I don't know, who knows. They are inspired, though, always going on about the liberation to live, not just blindly following orders to barely survive. I mean, I don't know.
Maybe they're both a bit fucked in the head. Oké, dus we hebben twee nieuwe personen blijkbaar. Mama en JB. I've heard enough info on the conflict. Okay, sorry. I know I can ramble sometimes. Een beetje. I'm ready to do this. The pump regulator is a piece of industrial equipment about the size of a coffee maker. Pipes, switches, knobs. You'll know it when you see it. Now, the Tower Patrol has it at their camp. Red House on Memorial Lane. And remember, reclaimed are nearby, so you might get caught in the middle of a scrap between them. Now, once you have it in hand, hustle back to the radio and contact me. Time is not on my side. If you pull this off, I'll spill everything I know about the reserve. You have my word. Ja. Ik weet niet of we hem echt moeten gaan geloven. Nou, nu we hier toch zijn, kunnen we... Dat is allemaal niet wat ik wil pakken. Kunnen we beter eerst even naar de coffin gaan. Dus, dit was waar we dat boekje hadden ingeleverd. Laatste, oh, dat was een leegspijp. De laatste keer dat we hier waren. Dus laten we gewoon even kijken, denk ik. Ik denk niet dat er zombies gaan zijn of zo, maar... Hier, hij is nu open. I know Omri is dead, and I know that for the time being you stepped into his shoes, whoever you are. I am not in the habit of trusting people these days. Trust gets you dead when it's given to the wrong person, and there is a lot of wrong out there. But I am willing to set prejudice aside for a few moments so we can have a little chat. See if we can work together. I'm assuming you scored a few useful things out of that last tower cache. Well, there's more where that came from. As long as nothing happens to me. Understood? Get yourself to the churchyard. I will unlock the gate so you can reach the area. Stay out in the open. If I am satisfied you are alone, you will see me. Churchyard is, dacht ik, weer die Kevin. Dat wil ik eigenlijk nog niet doen. We kunnen wel eerst even die Casey gaan helpen. En die pump flow regulator halen. Ik dacht dat dat de naam was. Even kijken, Memorial Lane, dat dacht ik. Laten we even kijken. Ja, Memorial Lane. Oh, damn, we hebben al veel in. That's cool. Two factions fight for control or New Orleans. The Tower and the Reclaimed. Twee groepen. Tower en de Reclaimed. Ik weet niet wie echt de good guys zijn en wie de bad guys. Ik denk dat we dat hier wel achter gaan komen. Nou ja, nu we hier toch zijn, kunnen we ook even kijken voor wat loot, toch? I mean, er is niks kwalijk aan loot. Even kijken, travel to Memorial Lane. Oké. Waar moesten wij ook alweer naartoe? Red House, dacht ik. Dat zou kunnen kloppen, er is nog een groot huis. Laten we daar gewoon naartoe gaan. Als je een zombie bent, kom tevoorschijn. Kijk. Kom maar hier, jongen. Oeh, die screwdriver is echt niet goed. Ik weet niet of dat ook iets doet dat ik mezelf loop te prikken. Meer zombies? Komt nog niks op me af. Is dit al het rode huis? Damn, dat is dichtbij. Mag ik naar binnen komen, mevrouw? No one gets inside. Strict orders. You have a problem with that, see Jeff. He's around the corner. Okay. Jeffy. Jeffy, jongetje. You got nerve rolling in here uninvited. Okay. And? Don't mean to intrude. We don't need strays poking around right now. We have enough problems to deal with. I prefer to think of myself as a free agent. Open to all opportunities. You know what? Yeah, you might prove useful. My brother is in some deep shit. Pack of reclaimed scum snatched him. Anthony's a good kid. Bit dim, but he doesn't deserve whatever those freaks have in store.
We can't get anywhere near where they're holed up. Light Blue House across the way. They'll gut him immediately if they see us coming. But you? They don't know you. You'll be able to stroll right in. After that, whatever you need to do, that's your business. Personally, I'd put a few bullets through their skulls. Let the dirt reclaim them. Oké. What's in it for me? If he comes back alive, I'll let you snag a few things from our supplies. We've got some meds, decent grub, ammo too. Just don't get greedy. Sure. Sounds like I can be of service. Get to it then. Knowing how those savages operate, he might not have much time before they execute him. Executeren, oké. Oké, Light Blue House. Kijken, dan moet ik hier links aanhouden. Dan kom ik er vanzelf. Oké, die is overduidelijk te zien, dat zag ik niet aankomen. Weinig loot er wel. Ik hoop dat in dat rode huis wat zit, of hier misschien. Ik denk dat ik gewoon hier naar boven kan. We blind you first, then. Gouge him right out. Then maybe, if I'm feeling particularly cruel, and I'm sure I will be, we'll force you to swallow him whole. How does that grab you? Hey, whoa. Who the hell are you, Big Tough Jeff? Too chicken shit to show his face and beg for his little brother's life? Not sure I really see the point. Was niet de bedoeling om te skippen. Shit. I guess I'm here to negotiate a deal for Anthony's release. Release? That's some kind of joke? That motherfucker isn't going anywhere but in the dirt, where maggots belong. Maggots? What did he do? This subhuman shit is a murderer. My daughter is dead. The tower is at fault, and he is at fault. The tower preaches community, and yet they toss out those most in need because they are no longer useful. Because they are a burden. Violet was not a burden. She was a human being, but this fucker treated her like trash. He could have disobeyed orders, but he did not. He forced her out, left her to die. She was 11 years old. Where is your head at, stranger? Exterminate this tower fuck right now, and we won't have a problem. Then we can pay the rest of the vermin a visit. And once they are a pile of corpses, whatever is in their camp, it's yours. Consider it a gift from the reclaimed. Ik denk dat het handig is om aan de towers kant te zitten. Doe maar. He doesn't have to die. You can be merciful. Where was the mercy for Violet? Huh? You're fucked in the head, just like the rest of them. Get out of my face before I tear yours off. I tried to make things right. I tried. I tried to make things right. I tried. Ja, dat hoorde ik. I tried to make things right. I tried. If you... I tried to make things right. I tried. I tried to make things right. I tried. Followed orders. That's all I'm guilty of, please. It wasn't my decision. If I didn't do it, someone else would have. There was no preventing her exile. I followed orders. That's all I'm guilty of, please. It wasn't my fault. If I didn't do it, someone else would have. There was no preventing her exile. Ik moet echt medicine. Kut. Nee, ik moet geen medicine. Oh, wat ben ik dom. Ik moet bandage nemen. Oh. Daar gaan de mensen. Kom hier. Oh, dat was niet slecht. Medicine is best wel zeldzaam. Oh.
Tering, die zag ik van niet. Ik hoorde hem wel, maar... Zombietje geworden, jongeman. Geef me voor bedrijven, dank u wel. Hoe is Anthony hier uitgekomen? What the fuck? Die kan ik beter nemen. Beetje maar zelf erop kan wel. Dan passeert het gelijk. Wow, dit is donker. Hoe kwam Anthony hieruit? Gewoon via hier of zo? Anthony is veilig. No way. Zijn er meer zombies of ligt dat aan mij? Ah, daar rent hij. I was skeptical, but you pulled it off. I didn't think I was ever gonna see my little bro again. You have my thanks. Anything you can scrounge up in that house is yours, as promised. No hassle from us. You did a good thing today. Ik durf te wedden als we hem hadden geëxecuteerd, dat we iedereen hier moeten gaan uitschakelen. Oh, ik dacht dat het een geest was. Mag ik er langs, AUB? Ik wil... Dank u. Die kan ik beter even gebruiken om mee te vermoorden, wanneer het moet. Oké. Ik zoek eigenlijk eerst even naar de objective en dan kijk ik wel wat ik verder kan vinden. Oeh, godverdomme, je liet me schrikken, jongeman. Dat is een handige deur die twee kanten op kan. Waarom gaan deuren zomaar open? Ik ga het lek. Ik haat het hier. Creepy as fuck. Kut. Het ziet er niet naar uit dat hij hier ligt. Meer medical tape. Is niet zo heel goed. Ah, kijk. Oh. Ik ga maar even lezen. Hey, big brother. There's not much to say beyond I'm sorry, but I have to do this. I can't sleep. I can't eat. I'm a wreck, Jeff. I keep seeing that little girl's face. These visions of her turning. This whole mess is fucking with my head. What did the Martins do to deserve being exiled? It makes no sense. They are good people. Now, I know this might put you in a tough spot. Please forgive me, but I need to make things right. At least give them a slim chance to survive out there. I swiped some supplies from our camp, so you know who to blame. Don't want any other innocent people taking heat. I'm going out to find the Martins and deliver the stuff. Least I can do. I pray it'll help me get my head straight. If I'm not back before the bells, wish me luck. Your little bro, Anthony. Anthony klinkt een goede jongen. Ik denk dat je echt in dit verhaal meer aan de towerkant wil zitten. Ik heb het gevoel alsof de Reclaimed een beetje de slechte gozers zijn. Ik geloofde die Anthony wel dat hij niet zoveel kon doen tegen de deadload van dat zusje van die gozer. Oh. Who's there? Just me. Just me. Oh, dit wil ik eigenlijk. Hey, zombie. Hier zo. Mag ik deze even uittesten? Ja? Oh, dat ding is ziek. Dit ding wil ik hebben. Ja. We moeten ook punt 30 rounds gaan maken. Ik heb er niet zo heel veel meer. Even kijken. Ja, die heb ik ook nog. Even kijken. Assemble the pump regulator. Oké.
kan ik op zich denk ik wel hier doen. Ik weet niet of dat zou nodig is. Kijk. Speak to Casey. Ja, dan moet ik weer terug. Daarna naar de yard kan ik gaan. Ik kan nog wat dingetjes meenemen, dus ik denk dat ik heel eventjes nog wil gaan rondkijken. Dat mijn backpack even vol zit. En is dit een succesvolle run wel geweest. Hey, zon. Sneak attack, bitch. Nou, daar kunnen we niet heen. Even kijken. Ja, dan kunnen we nog wat dingetjes uit het rode huis halen, denk ik. Ik weet niet wat je... Of je hele goede dingen ligt. Ja, ik ben close. Godverdomme. Even kijken. Deze was wel goed. Staan we nou zo'n beetje... Nou... ja... Objects heb ik niet nodig. Godverdomme. Niet doen. Hondenbotje. Nou, die kan ik wel meenemen. Heel veel nuts en bolts. Kan je denk ik ook wel gebruiken. Someone's close. Ik ben close. Kijk voor u. Godverdomme. Ja, mag ik weg? Anders ga ik u vermoorden. Dank. Ik weet niet of het hier een skiff meer in de buurt is, anders ga ik daar even naartoe. Nou, dat is gewoon die. Oeh, godverdomme. Jij bent special, jongen. Oké, die mocht ik ook echt niet missen. Als je zombies met vliegers om hun hoofd gaat pakken, dan word je een beetje poisoned. Dan gaat je health heel erg naar beneden. Dus daarom ben ik wel blij dat ik nog een paar bullets had. Kom op, een sprintje kan je even maken. Grote jongen. De place AWB. Georgia has been running tower operations recently. Mama has not been seen of heard from over a month. Oké, dat is best wel een lang tijdje. Vanwaar dat gezicht? Tourist. Durf te wedden, dat wij niet eens een echte naam. Dan gaan we maar als zelfje kijken wat we kunnen maken. Dan gaan we denk ik eerst een missie afmaken van de Flow Regulator. Dan hebben we die maar gehad. Dan kunnen we daarna terug de caves in. Hey, Nutria Steel, hoe is dit hier gekomen? Don't mind if I do. Hoe is dit hier gekomen? Weet je, kijk. Maar goed. Kijk, dit zijn allemaal sterile. Oeh, dat is... Oh ja, wat nee, dat zijn ook mijn main dingen. Een sukkel. Oké, die daar. Die mag weg. Die mag weg. Broken. Ga erin. Medicine tape. Whisky. Dirty. Dirty kan net zo goed weg. Kijk. Robot. Dirty. Wow. Allemaal weg. Deze ga ik nog even bewaren. Hout is lekker. Deze is wel goed voor compensatie. Ik denk dat ik die niet meer even inneem. Nog een extra shift. Ja, dogfood. Er is eigenlijk heel veel maak zelf vanaf maar weg. Kijk, ik neem van nu even één dirty bandage mee. We hebben een medicine, een shift. En een nutriastuur. Dat is denk ik wel goed.
Deze wil ik eigenlijk wel even bewaren. Pak mijn shit gelullen. Moet ik even, denk 1, 2 nieuwe mesjes maken. Ik heb ook altijd nog de Judge, de knuppel. Maar die wil ik bewaren voor het uiterste geval. Oké, goed. You there, Casey? Come in. Yeah, I'm here. Wow, you're back. Did you get it? Ja. Sorry. Had to deal with some shit. But I got what you needed. I delivered. Now it's... This is great. Finally, some progress. It's a relief. Okay, let me find the manual for that thing, and we can get it calibrated. Spill what you know about the reserve right now. Or I may have to misplace this contraption. Okay, jeez, you're right. I owe you. No need for threats. I'll tell you what I know. The reserve is real. But you already knew that, right? What you don't know is that I am in it. It's an old military bunker built in the 50s or 60s. Right after the floods, the National Guard used it as a staging area to distribute disaster relief supplies. But once the dead started walking and things really went to shit, I had no choice but to get inside and hunker down. I thought I was safe for a little while, but now I'm fucked. The floodwater up top was too much for the reserve's pump system. It malfunctioned, and now the whole place is on lockdown. I'm stuck in the comm room. I'm running out of time. I need to get out of here, soon. God, I can't wait to see the sky again. I've been working with someone named May. She claims to have a key to the reserve. You know anything about this? If your May is May Benoit, then yeah, I've heard of her. Tower is always tossing her name around on the airwaves. They're really after her ass. Consider her a major threat. I don't know anything about a key to the reserve, though. I'll do some research. If I discover anything, I'll let you know. You were the only one to make it inside? Well, no. There were others, but they didn't stay. They had to leave. Hoe bedoel je, they had to leave? Who were the others? National Guard, like me. Look, none of this matters right now, so that's all I have to say. Rumors are all over the place. What exactly is inside the reserve? Most of the rumors are true. Food, meds, tons of it. I mean, the entire hall was meant to help tens of thousands of people in the area after the flood. And there's a bunch of guns, ammo, and gear for the troops that were meant to distribute it. All military-grade, perfect condition. Problem is, I can't get to any of it. The whole bunker is locked down because of the floodwaters. What's the rush to get out of there? Starvation, for one. I might have a couple weeks left of scraps down here. But none of that is gonna matter if the floodwater sitting on top of this place breaks through. The comm room is filling up slowly right now, but it's only a matter of time before the ceiling collapses. Starvation, crushed, or drowned. Pick your poison, right? Drowning sounds like a nightmare. Yeah, well, with your help, I'm hoping to avoid all of it. Fuck, I'd rather take my chances on the surface with 100 walkers coming at me. At least I'd have a fighting chance. Look, tourist, I'm not asking you to do this out of the kindness of your heart. I mean, there's clearly something in it for you, big time. If the pumps get repaired, not only will I get out, but the supply rooms will all open up. All those disaster relief supplies, untouched. Not to mention enough weaponry and gear to arm multiple platoons. All for you to do with as you please. And for me, a fresh start and some fresh fucking air. You paint a pretty picture, but it sounds too good to be true. Hey, I get it. I could totally be full of shit. But one thing I know, no one else can offer you what I can. Without me, the reserve is gonna remain buried. Forever. If you want the reserve, you're gonna have to work with me. It's a chance you have to take. I'm willing to take the risk. Oh, fantastic. You won't regret it. Well, it's been a long night, but I'm too wired to sleep. I'm gonna turn this place upside down until I find the manual. You should get some rest, though. I'll contact you in the morning. Good night, tourist. Dus we gaan dit ding nu niet doen? Godverdomme. Ik helemaal klaarstaan.
Ja, weet zouden we. Dan gaan we maar deze doen. Move through the catacombs to meet with me in the churchyard. Dit is een missie waar ik dan weer geen zin in heb. Hiervoor ga ik ook mijn mes niet gebruiken. Het wordt het ergst. Wij gaan de judge gebruiken. Kom maar over. Zorg dat die goed zit. Kom maar op, zombies. Zombie! En blijf daar. Sorry dat ik stil ben, ik ben fucking bang even. Het is best donker. Dat geluid maakt het ook niet beter. Oh. Ik hou mijn handen nog maar goed voor als ik dat de judge. Dit had ik niet zien aankomen. Ik dacht we kunnen gewoon lopen, maar blijkbaar gaat die laden. Dat zou het wel te veel zijn voor deze game, denk ik. Om alles in één plek te hebben. Wacht. Nee. Oh. Beter voor hun. We hebben ook nog natuurlijk de hedge. Laat ik deze maar even gebruiken. Deze ga ik toch verder niet doen. Wat is hier? Oké, niks. Groot licht. Ik had nog shit moeten craften. Oh, als ik nu moet gaan schieten ben ik te lul. Ben je een zombie? Als je zombie bent, kom dan naar me toe. Oké. Mooi. Oké, hier is niks. Ik had gehoopt dat er nog wel iets zou liggen, maar nee. Ben jij mee? Don't get used to meeting like this. It's a rarity. Oké. I understand. It's almost impossible to know who to trust. All right, then we're on the same page. I'll get to the point. Why are you helping me? Henri trusted you, so that's good enough for me. Were you two friends? I guess you could say we were new friends, sure. I saved his ass from a slew of walkers in the bayou. And I liked talking to the guy. He had a way about him. He sure did. My daughter was fond of him. Loved the way he could spin a tale. Well, may he rest in peace. You got some curmudgeonly shoes to fill. I'll point you to tower caches with useful supplies, and you get me the intel they contain. Sound like a deal? Yeah, sure. Maybe. But I have a question first. The tower seems to be after you and your daughter hardcore. What's that all about? You spotted those posters, huh? You want to go there? All right, I'll give you the basics. I used to be with the tower. Now I'm not. We don't see eye to eye. I'm in the right, they are in the wrong. That's all I got for you now. Okay. Yeah. I'm on board. Good. Glad that's settled. Take this drawing. There's some intel at the location in the drawing. When you have it, leave it for me at the usual spot. Consider it done. Komt goed, mevrouw. Ik wil hier nog eigenlijk even rondkijken. Ik ga hier denk ik niet vaak komen. Ik kan me denk nu ook wel vermoorden. Ik denk niet dat het heel handig is. Maar... kijk, er zijn wel zombies. Ik wil het proberen. Ja, mag dat? Ik denk het wel. Goed.
Wat is dit ding druk? Die kan ik maar beter gaan opmaken. Of kan ik gaan nee. Ik ga hem niet in de trash gooien. Lijkt me een beetje onhandig. Is hier trouwens nog wat? Doe maar. Waterpons. En is dat dan de tower? Is de tower hier? I mean, ik kan hem niet zo heel goed zien, maar zou wel kunnen. Dan moet ik er hier doorheen. Ik heb geen zin in. Deze tip staat zo nergens op, hè. Die oogstippies maken het ook niet echt beter. Oké. Yep, daar komen we vandaan. Angel statue. Deze hou ik even op zak. Als je zombie bent, kom dan naar me toe. Nu. Ah, ja, dat is safe. Dat is even het liedje wat je moet zingen, weet je wel. Zodat je weet dat je veilig bent met voice immersion. Altijd handig. En dan gaan we denk ik maar even wat dingen craften. Ik weet niet wat we kunnen, maar sowieso wat ammo moeten we even kijken. Eerst even die twee dingetjes even scavenger. Zelfs scavenger is wat anders. Ja. Jullie gaan helpen. Hij is heel goed en alles. Maar hij gaat toch kapot als ik er niet op let. En dat geeft best wel veel dingen. Dus het is wel om dat te doen. Ik weet ook niet wat dit geeft. Maar ja, dat is niet zo heel veel. Ik kan het beter bewaren. Laten we kijken. Maken heb ik niet heel veel behoefte naar. Dit is punt 30. Dat heb ik nodig. Ik weet niet hoeveel het is. 12. Dat is wel een goede denk ik. Kunnen we niet meer upgraden. We hebben wel wat messies nodig. Dan. Even kijken. 3 shaft, 6 sharp objects en 5 adhesive. 3, 6, 5. 2, 6, 5. Dan is de shift wel goedkoop. Maar we kunnen even kijken of deze beter is. Maar ik heb er 2 van. Die zien er heel clean uit. Maar ik wil eerst deze. Daar wil ik ook wel niet naar lopen. Kijk, we hebben nog 1 medicine. Medicine kunnen we niet echt maken. Nou, we kunnen nog wel een nutriafs doen. Of gewoon een upgrade. Dat maar doen. Dan hebben we heel veel food nodig voor de volgende. Dat is stamina increase. Is al handig. Ik weet niet wat dit is. Increase durability of air. Ik denk niet dat ik heel veel bow en arrow ga gebruiken. Maar ik weet niet of dat is gewoon nog heel. Ja, wait and trap to the war. Nou, dan gaan we maar even slapen denk ik. Kijken of Casey ons de volgende ochtend gaat contacteren. Waar is hij nou heen? Jij gaat niet ontsnappen van mij. Ik drink mezelf gewoon tot slaap.